Dwi'n credu bod y drofiad yma yn un bwysig iawn achos dyn ni'n edrych ar beth a sut mae Llywodraeth Cymru yn delio gyda problemau tlodi yng Nghymru. Dyn ni'n gwybod bod tlodi yn broblem i gymunedau right ar draws y gwlad ac mae'n hynod o bwysig bod Llywodraeth Cymru yn dod y gafel ar problemau greiddiol tlodi a ddim jyst delio gyda symptomau. Mae'r adroddiad yn gwneud sawl argymhellion i'r Llywodraeth newid y ffordd mae'n gweithio hyn o bryd i dim jyst tatlo tlodi, ond i dileu tlodi yng Nghymru. Y peth bwysig i fi yw bod ni'n edrych ar sut ni'n cydweithio rhwng polisïau economaidd a polisïau cymdeithasol. A hyn o bryd, pan ni'n delio gyda tlodi, ni'n delio gyda polisïau cymdeithasol sy'n delio gyda symptomau tlodi. Be dwi eisiau gweld yw bod y Llywodraeth yn dod â polisïau economaidd gyda'i gilydd i sicrhau bod ni'n dileu tlodi yn cymunedau ar draws y gwlad. Mae yna enghreifftiau o right ar draws Cymru o bobl sy'n gweithio'n galed iawn i cydweithio gyda pobl sy'n dioddau mewn cymunedau difreintiedig, dioddau o'r tlodi ac mae yn codi calon i weld y gwaith sy'n cael ei wneud ac sut mor galed mae pobl yn gweithio i delio gyda symptomau tlodi. Ond dyw hynny ddim yn ddigon. Mae'n bwysig bod ni ddim jyst yn delio gyda symptomau, ond bod ni'n edrych ar greiddio'r tlodi hefyd.